i nu le pate na hi zong a, hun saupi ding pen ki en thei lo maw, kimu khol thei lo, kimu zo lo ci mai ni. Tua i ciang a, ei khangno naupangten zong pen a pilna pen kideih lo phot limlim. Lai et ding thadah, ei kei le tentan kawh ding kah ding khawng le zong kithadah cih dan. Ei na a dika ding a i cih i mindset tawh zong kisai. Tua ciang a, tua khat tua ciang a, i lawm le i gual ding mahmah zong om lo e. Kei i lawm nih le thum bang kikholhpih teng pen sa capu maw, lai uk mahmah khawng hi leh zong tuaten ong zel suah thei kha ding. Tua dan ding kinei lo hi lai. Ei mahmah in la lunggulh lo. A lunggulh lawm la kinei lo khat. Tua ciang i nu le pan la thang pe lo hi lai lai. Sum bei ding cih bang pen. Ina, ei a pen, ei mite pen dika tua e. Ka theih mahmah maw, hi tentan khawng a zong hi, tentan sang a pen, ei mite bang hi leh pen, a tamzaw pen nu le pa i sawl a ong kah tam maw. Tua ciang a, hi Falam lamte khawng bang pen amau i lunggulhna tawh nei lo pipi a ong kah. En maw. A hi ka khan sang kum 6 le kum 8 sung a lamdang ka sak mahmah khat om ahi ve. Ina, tua pen kahbia dan hi va, Falam kahbia dan hi tam, ei mi le Falam kahbia dan le kilawm numei khat hi na. Level 1, 2, LCC level 1, 2 ong kah, a zom level 3 zong ut lua e. A yang a, thakhat thu ang zom thei lo, kum 2, kum 3 maw la kihal dan ahi ve. Tua level 3 ong kah ding ciang a pen a suhbu ping pua nei nai. A suhbu pua na. Tua a suhbu phau na tua. Ko ya. Thenum tan. Sim ngeingai. Sim ngeingai. Tentan ciang na hai na. Lamdang sa, ena. Oh, hi zah taka mare, pilna deih a, sum khol cih dan maw, hi na. Ka yang pawlkhat tua dan a, pilna a deih na om veve hi na. A dang ten pen, ei sang a, i dang lawm ten pen, pilna na deih zaw maw. Hi na, ban cih le pilna tun, tulaitak lian pen, i gam pen kibuai ina. Ei i deih gam nuam mare, gam hoih mahmah khat a piang nang pen. Bang ci dia, makai, mipil makai kisam mahmah. Tua i khuazang, i gam bup, i minam bup ina, a mipil dan lai ki-uk hi ding. Tua ciang a, i makaite zong a pil a kician na hi peuh leh pen, a sawt lo a ei deih dan khat maw. Tua pen na khat ding. Tua i ciang a pen pilna pen kisam mahmah. In pil peuh leng, bang hiam cih leh, tun i pi bang pen, Daw Aung San Suu Kyi bang zong pen, tunung Covid lai hong bang pen, Sente hi ta leh, India te hi ta leh, zatui bawl, Covid zatui bawl ina. Amau gam a zang lo ina, ei Kawlgam ong pia masa hi mawk, a mawkna hi lai maw. Tua pen, lamhat pan pil lua i ciang a, a mai mu nuam hi a. Tua hi a. Ka cih nopna tun, ei Tedim ahi ve maw, kei Tedim hi na. Sang hi dan a ong minthang tak khawng ciang a pen, i lawm Falam te, Lusei te khawng in zong pen, i post khat khawng hi ta leh pen, ei Tedim pau khawng a ong comment sese. Tua ciang kimuh ciang zong pen Tedim pau a ong hopih ahi ve. Cih nopna pen, amau sang a i ta zawk nak a leh maw, a sum le pai bek hi lo. Pilna mahmah, pilna mahmah maw. Amau sang i pil zawk ta ciang pen, ei hih nang zui hi leng. Yes. Tua ciang a, sum i hau zong a, amau sang a i ta zawk, pilna i tai zawk kei leh pen, amau bel bangmah ong mu ding hi tuan lo. Tua ciang en a no, amau in nungmah i zuih kul ong suak veve ding. Cih dan. Tua hong zong om maw, tua ciang pilna pen thupi mahmah ka cih nopna. Tua i ciang a, hih khangno ten pen, hi thei leh, pilna pen ong kin ina hi leh, bang hiam cih leh, pilna pen, deng ai ci dan a investment ahi ve. Maw, kei bang tua dan a, a tuat ngiat. A tuat ngiat hi na. I khantoh nading, ahih nak leh pen, inn nei a, pilna nei loh sang a tua inn zuak ding ina, sang kah ding kei a pen, tua dan, kei lungsim maw. Tua tentan ka kah nop laitak a inn a ten a, ong pia zo lo hi ve. Tua ciang a, tun an nek ding hong nei, inn hong nei, cycle hong nei, a hiang a hih ka kah nop tentan kah ka kei leng pen, kei a khiatna om lo ci na, a ken ngaihsun e. Tua ciang tua inn nei le lam zuak ding maw, leitawi ding maw, tua tawh pen, hih ve ding. Bang ci leh, tua i sang kah theih, laisin theih hun, i khangno hun khat pen zong pen, a hun khat ciang bei ding ei ciang a maw. Tua i ciang a, pen a hun laitak mah a, kah ding. Tua ciang a, tentan tuamtuam, pen val ci om lo hi. Val ci om lo. Ina, i zat pah kei zaw phamawh lo, val ci om lo. Bang hang ci leh, ngaihsutna khat i ngaihsut tak ciang a pen, tentan tuamtuam, pilna tuamtuam, a sin ten pen, a man taka ngaihsun thei, titi ciahciah a. Gentehna buaina, hih sung pana bang buaina piang ding, bang hamsiatna piang ding, bang phattuamna piang ding, a teise a mong ngaihsun thei hi pah. Tua ten. Tua ciang tua lai mun ah en zang cih lian zong pen ei len kiphawk nawn lo. A hiang a tua dan a i ngaihsut theih pen hun khat lai a tentan tuamtuam pilna tuamtuam i sin man na hi le lai ve. Tun ya, lai ki-at hi lai, lai ki-at khat pen hi ci en leng en kithei yau ai ve. Ya hi dan i theih nang pen tan lang tan khat kim lai pen A B C D 1 2 3 pen khial liang a i siamaten khut ong sat sat a i hih ciang a kum 10 val i muh tak cia hi pen a kithei yau ai ve. Ka ci a hiang a tun hi dan a i et theih cia aw hi lai 1 2 3 A B C ci i sim theih pen tua kum 10 val bang sin ci pen en kimangngilh ta. Ka ci nopna maw. Tua cia tua i pilnate pen tua dan a kizang thei. Hin a diakdiak a hi Covid le gamvai hi diak cia Kawlgam bang pen tampi ong buai maw. Ina maban ding khantoh ding tampi ong kina kha dai ve. Ina sepna zong tampi tak lem nawn lo. Ina a diakdiak i lungsim mahmah pen bang ci dia, i lungzing tektek maw. I lungzing ina bang cia sep theih ding om nawn lo dan khat a kingaih sunsun ta e. Ina tua laitak a hih pen bang kisam ding cia kei bang tampi tak ngaihsun e. Bang ci le sang nasepte zong pen mi lah khat khat nih nih bel om sam in a hiang a ei deih bang a na khat thei lo. Tua cia a khawl ta ding maw, bang ci ding maw ci khat a om ina. Ya tua pan a tentante hi kei bang tukum sung a kipan tentan khawng warana a man tam ci ni maw, a kah pan. Ina nidang bang pen ni khat a teng khat teng nih tentan cih khawng pen Kawlgam sum maw, ni khat a teng khat teng nih tentan khawng mu leng pen kisam kei a ci kai ve. Hi te pawl hi zahzah bei kul kei. Tua na hi kisam sa nawn lo. Bang ci le i lem laitak pen, i nasep a senpi laitak pen pilna kitangsam sa lo. Hite kisam kei cia kingaihsun maw. Hina a hiang a tua hun tak ciang a tukum kipat ciang a pen hih pen hi zah tam man ei ciang a kei dia phattuam dong hi ci tawh kah ci ni maw, kah ina. Tua tukum sung kha nih kha thum sung bang tentan ka kahte bang pen teng 300 val bei ai ve. Khat bang pen ni khat a teng 5 hi yau tentan ci. Ni khat maw, ni bup zong hi lo, ni khat teng 5 nong ci dan khawng hi yau yau. Tua dan a tentan hi na a hiang tua sung teng a pen bang hiam ci le ka theih pen amah, ci mai ni kei a yi chin pen hih ciang bang hi le pen tua hih ciang pan a khang pai to pai to na a pai to, ka khang to no phang a pen hih kei a yi chin hih ciang hi cia hih nong khak tai. A hiang kei i ut pen hih ciang a ut. A hiang kei a yi chin pen hih ciang bek ei cia pen ka kah to nong kah to thei nawn lo. Tua kei ngaihsut theihna le kei theihna hih zawhna tengin pen hih ciang bek ei cia tua nong khak ta. Tua ciang a hih khengval theihna nga pen kei a yi chin khat, kei hih theihna siamna khat pen ka behlap kul ding cih khat pen tua pan a thei e. Tua tukum kum kipat sung bek pen tua dan a tentan tampi tak kah ina. Tua khat ciang a pen ei zong tua nung kizui a kikhangto thei. Ci dan na, ci nopna pen pilna i sin tentan i kah tak ciang a pen tua ei a yi chin khat mare, ei kivakna khat pen ong sang ai ve. Tua ong sang a le zong ei zong pen ei bawa maw, ei life zong pen tua dan a kikah to thei ai ve. Tun pawlkhatte pen aw mian nuam cin ni hih ciang tung nuam a hiang a ama i theihna le siamna ciang pen hih ciang bek ei cia pen tua pen kheng ngei lo ding a. Kheng ngei lo ding. Kheng ngei lo ding hi a. Maw. Sum le pai a nei a gentehna in amah hih ciang, amah pen hih ciang tung nuam e, amah i chin i pen hih ciang ina deih lo pen a sum a nei phiat zong a hih ciang ei phiat zong a kah to thei lo. Bang ciang i control zo na lo ciang a ke veve ding. Ke veve ding. Tua hi a. Cih dan hi na. Tua i ciang a tu nung lam a i podcast te a en leng pen sia pawlpi kem, pawlpi lian a kem sia pawlkhatte bang i dot tak ciang a pen amau pen continuous learning cih khat mare. Nisim a laisim maw ai kei le thuthak limlim pen zong ngiat maw. Tua ciang tentan kah ngiat cih dan hi na. Kei zong pen tua dan ma tentan a kikah a den hi na, kum sial a pen certificate nih le thum pen a kila den ai ve. Hin a hiang khat vei ciang a tua dan a hih haksat hun sung a ci nopna hih haksat hun, hih haksatna khat pen kantan zo lo cih pen ei i kivakna in, ei i kivakna khat in na zo nai lo na hi lel ai ve. Ci nopna pen haksatna sang a i kivakna na lian zaw leh pen tua haksatna pen ei a ding a bang a neuneu khat na hi lel ta ding. Kikan, ol tak a kikan thei ding hi yau ta maw. Ci khat hi na, tua i ciang a pilna pen kisam mahmah ci khat.